Kaichomoni Tripura. Age bro tongmani? Age Koromdok Foundation. Oh. Acha. Odin. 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 Bo class. O school buphuru simi kholopjak tongmani abo? O 3 bosor wngkha. Hlai obo hlai cherok kiri chagwi master rok bo twlai thaka o yang. Hlai khlai hlai aro pori rwdiya phlai rok. Tamni bagwi obo hai khe kholopjak tong nang mano bo? Himde? Hlai cherok kiri chago. O cherok no iro bai khubano, bai klai yano. Oh. Hlai o building bo ese kuakjak. O aini kirigwi. Khorok bwswk porinai tongmani agi o jaga o? Tongo, prai se cherok. Wano, no, 80 rok wano. Cherok. No mla cherok rok ba, ta class o. Hingke agi phuru, agi omo hai khe norok kuno je ADC sorkar tong aro bole bo kok bai, kok rok salai khe o school no twi. Ni sajak. Aphuru rok le borok tamo sa? Tamo salai khe ang bo nari somiti o, ang bo kwrwi iro school o to bwrwi bwsa rok ta bol nansi thangkha borok. Kumti tongmani bwrwi rok. O school ni bung tamo? Jatakhola GB school. O para ni bung khe? Para ni hwnlai Monai Pathor na? Jatakhola no romo. Nini bung khe tamo yong? Promila. Hambai. Chini media rokno. Tini chwng Sipaijala district ni bisingo klaijak Mohanbhog, mo wngkha chini IAS office, TTAADC ni. Mohanbhog ni bisingo chwng tini oro kaisa chini joto headmaster wngya khe ba teacher in charge, IAS, AIS no twinai kaisa oro koklam panda wnglaikha. Tini chini o panda o phai manjakha chini additional CEO Musiruddin saheb, tai chini PO saheb Muktipada Pal, tai chini sub JDO, sub zonal ni chairman Amalendu Jamatia. Tai oro joto jara manjaknai rok chini official bo tongo. Belai kheno chwng kaham khe koklam salaikha je bahai khaiwi chini mo Mohanbhog elakani je IAS ni under ni je 33 ta je school tongo, oroni je tabuk je somosya rok tongo, mono somadhan khlai man. Aboni loge loge je je school o chini teacher kwbang tongo ba short tongo, aborokno bahai khe manage khlai man. Aboni loge loge chwng teibo khnakha kwbangma school no thanai bisi rogo cyclone phaiwi kwbangma kisu damage wngkha. Eto kotor damage ya phano aborokno bahai khe maintenance khaina bagwi aboni bo chwng kaisa ekta plan, ekta master plan no chwng khlaijak kha. Omo hai khlaiwi chwng tini phungo prothom chwng thang sogwimani school jana asilo, prothom jeta amra, Jatakhola. Hingkhe abo 2-3 bosor dhore abo ekdom school nok to kaham no, kintu yaksi yagra ha tanjakmani pore abono school ni obostha khub hamya wng tongkha. 5 bosor dhore. Hai phano student tongkho, abo onyo school o rohorwi, kaisa state government school o rohorwi borokno phwrwngwi tongo, aro staff bo khoroksa tongo. Omo hai kheno chwng Tilabari, omo school o chwng thang naikha. Aboni pore chwng oro tei kaisa school naikha, Nagor Sordar, Nagorbasi, Nagorbasi. Omo hai khlai kwbangma school o no chwng uram uram omo hai kheno chwng thanai, kunu kunu jaga jwngjal tongo, borokno bahai khe khlai man. Ebong chwngno je kha kamani, state government onek somoi chwngno kha kao, ADC o mungsa wngya na, kintu wngwi tongo. Chini student rokno je chwng nukha quality education manwi tongo chini chwrai rok. Ebong chini teacher rok bo joto teacher ekdom hamya emon ya. Ang maximum teacher kaham nugo. Borok kaham khlaino chini chwrai rokno phwrwng tongo, ebong bongni handwriting, bongni je chwng bongno je pori rima rok nukmani, bo khub kaham no nugo tabuk swk jora. Oboni bagwi ang joto teacher rokno ba jara student ni guardian rokno ang sanai, chwng sak bai joto bai no miliwi chini chwrai rokno bo jora mote school o rohorna dorkar. Rwng sara tai dunia kunu kwrwi. Bridge kwrwi hoito 1 bosor, 2 bosor tongmani, kintu rwng kwrwi 1 bosor, 2 bosor kebo tongwi manya. Boni bagwino chwng jottoni se tabuk bisi chap rwma khe chwng school no chap ma rwo. Jesa khe phano chwng kaham khaiwi chini chwrairokno lekha porao kaham khai phwrwngna bagwi chwng chaitok lai tongo. Aboni bisingo chini additional CO saheb tei PO saheb borok bo haino ja mansak chini ADC amchaini 1633 ta je school o jekhane sombhob, jekhane sombhob wngo, joto IAS office, joto sombhob chwng aro thangwi visit khlaio, borok bai koklam salaio, ebong somosya tongkhe somadhan khainani bagwi abo chwng chaitok lai tongo.